Thok phung. Khwnai yaphang rago hwno. Wngnani hi. Mane ang bono romna nangya hi. Aya. Ike, ani romla. Tamo no. Sonton la suno nung pone. Soton ya papa bo ani. Ekon to ang kaham koi nung khna bo ta. Tuku oi thok phul ani ni oje style. O style ni bini dar bura nang sini. Kok rok mani. Ang khoga. Tamo? Sabno bai ano rang. Rang pura khali. Getham kela ni rang. Sia. Daily daily rang subai da khai rang nogo kuma jago tam jat kok le bo bo. Nai bedi guys, bon tomo. Guys, guys, bon ani piya klai jak. Hello guys, good morning. Tini phungni bachanani lerkha. Tamo songnai hinkhe phung bwchakhaini mami se ma songo. Phantok, kosoi, tomato, alu riwi songnai, waikre riwi, kwran riwi songnai. Tabuk khai ready khai tongo, waikre tinta no rwnai. Oro helep baikha alu riya kho. Tei kosok khai. Omo kwchak kwchak wngjak, balukjak hwnkhe tini omono songnai tei chwraini bagwi toktwi bachaya khai, go songnai tamo hwn alu bacha. Tei khai omono mosdeng chanai, mai maisingno mosdeng chanai, mosdeng mai tongthokjago ang. Khe tabuk ami songna ready khaigana norokno songbaiwi tei malainai. Phungni bwsai mai buksajak, tabuk khai waikre siriknai. Bwsama lersukha tini gym o thangliya, daily daily lengo, rest khaina nango. Omo mai sirik togo, omo le rong than paimani. Mai boksajak yang khai. Sirik paikha khaksa. Hello guys, tabuk khai kok kwran bai songnai waikre thok rikha, yang khe moso bai rosun tokjak, tabuk khai songsinai. Kwran simi yok kha swkang. Oro tabuk jira rinai, moso rinai, joto rinai. Joto ribai saro. Tabuk khai mo risinai. Ani mui munkha kairwng sinai, norok bo hai khe chai naidi thogo, waikre bai kwran. Tam tam jat kwran naidi to. Thogo yang alu baja khaijak. Tabuk khai koklobo mosdeng dengnai. Tabuk kairwngnai. Koklobo mosdeng dengnai to. Swnamjak suwi dengnai omo tabuk. Ani tini phungni mui ko naidi. Waikre, kosoi, alu rwi, kwran rwi songmani thogo hai khe chai naidi, ang oro ghee bo rijak. Yang khe alu baja khai tongo. Hai thango nai borok, chakhuma ghat o thangnai. Kaki songno twlangwi o jaga saujani thwi hono bo gusti rok. Yang khe dara khai achukjak school thanani, kaka bo thok phulwi tongo. Chini abo daily akhai no wngkha daily. Aro tongnai rok jotono bwsa khai besto janja. Songwi chalai baikha. Ri rok lambai kha ko tuku bai musu bai jotono. Rimang rimang naidi. Mai mui rok song chabai tabuk khai. Dakti phaidi do. Birwi birwi li ta phaidi dakti phaidi bono aste aste chalogoi. Nogo thanani sairigo. Buai jwk kwcharo bono. Nung tani koi bono loi khlai chanani. Loi khlai bo. Khanai kalar ri khanai phurchuk kan hari. Ang bwsai bura sakha. Ngai no nung bui sikla rok bai hinja phuru khai chaja bwla sa. Kukur khai sa bwla sa. Bui sikla hwnkhe bo khari sinango. Hainte. Naithok jak khe bo khari sinango. Sitra wng tongo tan sitra wng. Sitra khai toni. Oh. Tamo khai sunu no school o ton phainai. Tuk tuk gari rohonai thangya ang. Jora lama jora tuk tuk gari rohonai. Tuk tuk gari rohonai tabuk. Phai, phai. Phaidi. Phaidi. Hani. Gate er samne lamayo. Koto? Netaji School. Acha. Hani. Chwrai no na phaina phaija school o. Chwrai no na phaina phaija. Oni 5 taka ta suti. Sok sok chana sok chanani. Ko atai sono ko phaijak. Ko chana sok chanani tabuk bongno beraina phailaijak. Sanja somoyo se berainani jaga kwrwi hinkhe chwraini master phaijak bebak bongno berainani phaijak. Atai sono ko mama wngkhai practice khaio bai borok tongo kaka tongo dara tongo. Chagana thangkha chwng thangkha. Current phaikha thai chwng andar gundra. Hor kaham. Khana malai ano. O moso tam. Oh. Nok malik. Oh, bong moso tam jala mo. Moso kuchuk ano lai lai kwlangkha. Khwnaya bo. O, bo phuru khum paikhala. Naithoka boso nakha hen. O, kom sibla. Sokpai baikha, sokpai baikha je phungni thamani. Kaham kwrwngno sokpai baikha na bla? Ekdom. Kaham kwrwng khlaini sokpai baikha na bla? Kuku ba baikha? Kaki kuba hatham. Ba, tam twi phai. Kwthwi thama je. Kaka se niramis, ang thurino niramis. Kunai di. Sokpai baikha. Kaki khai sori ko durbol wngkha. Gari kamani. Oi, hor tong phai baikha di tamo. Bairen phai kisa hor muthung di ta ya. Ya kisa wngkudi uko horo horo. Nangya kaka nangya horo tong khai nongo. Kwthwini phaima ba. Tam phaijani. Ani mui bahai khlai songnani naidi ko phantok ririkha ang phantok nosto wngano hwnwi ko poli nakha oro joto mosla rijak tei tomato rijak twi ojon khlai rini nai waisa baino. Ang khe paikhai omo hai khe chao local rok hwnkhe yokya khlaiwi kosom o kunuya mosla se. Tabuk khe poli bai kha bok se rinai twi kisa riwi tei donia ri rinai last o. Naidi bwtwi omo yoknai omo khe poli paikha. Joto mosla rok rwbaikha oro, rosun, piyaj, haching jotono rwkha tei tomato rwkha. Phantok bo rio ang, oro twi kisa ri rinai, poliwi songwi chanai. Ang paikhe omo khe chao bisi, ani favorite hwnkhe. Naidi ani ko bwtwi munkha, omo kairwng risinai, oro khlai rikha, yang khe naidi munya khom khai, tei kisa phantok mojina nangnai, ang phantok rijak, tei tomato, omo bwtwi ranwi donia khiklai khe kairwngkha, horni manwi aswkno tinini yang khai. Taiphang mosdeng.